i le suafa mamalu le atua le tamā le alo ma le agagasā e toe o folofa ma faatalofa atu ai le maualuga o le aiga o le atua i lenei foʻi taeao fou i le aso fou i le olo fou ma le malosi fou ua toe momoli manuia mai ai e le alii i lo tatou ola i le amataga foʻi o lenei taeao ma lenei aso ia viia lona suafa mamalu lona suafa paia ma lona suafa silisili ona o lana tausiga faapelepele i lo outou soifua ia faapea foʻi ma le matou ola ia alo maia o le amataga foʻi lenei o le tatou polokalama i lenei taeao na ou saʻili atu iā Iehova ona tali mai lea o ia iā te haʻu mana laveaina haʻu ai mea uma na ou fefe ai na latou vavaai atu iā te ia ona faaolioliina lea o i latou e lē mafoʻi o latou mata na valaau atu lenei tagata ua tigāina ona faafofoga mai ai lea o Iehova ma na faaola iā te ia i ona puapuagā uma lava e tolau api le agelu a Iehova e siʻosiʻo mia ai e o matataʻu iā te ia e laveaʻi foʻi o ia iā teʻi latou. I sought to the Lord, and he answered me and delivered me from all my fears. Those who look to him are radiant, and their faces shall never be ashamed. This poor man cried, and the Lord heard him, and saved him out of all his troubles. The angel of the Lord encamps around those who fear him and deliver them. Hallelujah. Let's pray. Father, we are so grateful to you. It's another new day, new morning, new strength, new energy, and a new opportunity for us to worship you and to serve you and your kingdom. We thank you for your grace, your mercy, your love and your compassion. We thank you for the divine blood of Jesus that surrounded and protects and covers us. Lord, we give you glory. We bless the name of Jesus Christ, our Redeemer, our Savior, and our Lord. Hallelujah to you. Whawhataitele lava tamai le nei aso fau, ia wa matalia la mātou polkalama o mātou walaau, ma le nganga whaaloaloa nganga paia. A fia maia se e whapaia, ma whamanuia, ma whauina i mātou, ia mātou talatalanga la mātou whasoa, ina ia sufi foi le loto, ma nganga o le au paia, ma le au whatuatua, a wala mātou au nanga ia te oe, le nei foi aso, ua mātou toi au lia mai. Ia, sauina i mātou uma le toto le tamai mamoe, tolo wapi foi lau angelu le menei, whai uina le nei por kalama le manuia ma le fia, foi ai le vi inga ia tau Iesu lo mātou ali le whaola, o e ala toi la mātou tatalo. Amen. Amen. Yeah, praise the Lord. Yeah, la usula tatou pese, vi fia i le atua, and pese for thou, Lord, we exalt thee, we exalt thee. Amen. Amen. For thou, Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above, O God. For thou, Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above.
I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord, we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh Lord, Ia vi ia o e. Ia vi ia o e. Ia vi ia o e. Le ali ia vi ia o e. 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 Le ali. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Yes, Father, Blessed we be your continue holy to name. bless your name Hallelujah. and to give you glory for all your goodness Hallelujah. and your mercy and your love endures forever. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Yeah. Fa manuina lava le suafa o Yehova a wale lei lava le atua I taimi uma maso uma I loto soifua mo le tātou ola. Ina ua tātou toi au lia manuia mai fo I le nei tai au fo. Amen. Yeah, praise the Lord. Ta lo fatu tātou ainga. So ngā pastor o lano mai sa moi va pe fo ia pastor Peter tau telefua mai I Hoxton. Amen. Praise the Lord. Ia pe fo ia le to fine ia leone sa vea ia vi ia le tua. Ai mai se le sunga I le a o ia George Efu mai Mantuet ia pe fo tua ia Palmata ki le kamesa Eli mai au kilani. Ia fata lo fatu ne ia so fo le lei lava le tua. Amen. Fia fasoia te oe ia vea foi o se maruta au faleanganga. Mai le Yosua lua lon fa upe lua tor. Ia le talae fasoa le tusi au le chapter atoa. A wala van fa upu le fa yen fasoa. Fa mai fa upe lua sul ma le tor. Na fai ai mo I mātou le fata fai taulanga I liliu e se ai. Nei muri atu ia Iova. A fai fo e fai ai I ona lunga o taulanga mu ma taulanga I me e ai. A fai fo e fai ai I ona lunga o taulanga whaftai. Ia tauia mai e Iova. Ia tauia mai e Iova lava. Amen. If we have built ourselves an altar to turn from following the Lord, or if to offer on it burnt offerings or grain offerings, or if to offer peace offerings on it, let the Lord himself require an account. Amen. Lau tūla le whamalosi mo tātou le nei tai au, putting yourself on the altar, tu ulo tangata I lungo le fata. Yeah. Ele fe ngofiele me me to voltala la apostolo Paulo le Galesia I Roma mai. Ia tu ina atu o tau tino o le taulanga e pa ia male malie. O le mea lare o le wingar kala a Paulo o tau tala I le me ole koe ngā tense whangale o le continuous tense. Taimi nei fai pea. O lono inga o le mea lea e tau na tuu iei tātou ia so uma. And if you really want to follow Jesus, as a disciples of Jesus, o le tala Yesu na whailo nauso,
mua, tina yourself, a fiti o ya te oe, lua, carry your cross. Nei ele carrying a oilo cross, e carry a oilo cross, e amo foi au lusa. And then follow Jesus. O ia whaafiti o ia te oe, amo lo sa tauru, o na e muli muli mai lea ia Yesu. Amen. O leo tūla le tau talanga mai, tu ulo tangata i lungo le fata whai taulanga. Ia ona o le, o tu spa ia, e tele ia winga ese o lo whamatala i nai, ia le mele o le fata whai taulanga, you know, in the Bible, and also represents different things. Io e. O i stemi o lo whamatala i nai le fata whai taulanga o se, taulanga o fwina atu, a toa i le atua. Ia, whangai nai se manu pe o se, povi, ma moe oti. Mea le lei, the best from your flock. O se ma moe peti pe o mele na whai e tamo apelu. O alu kaino mai ia, me fui anko uru solo o langa whakoanga. Me o fua o le whakoanga. Ia e la kua apelu fe me o fili mai le ma moe sili. Sili o nga peti. To ele lei whai ran taulang. Ia rakala la kuspa ia pe ona tatou loa. Mai ua mūr taulanga apelu. Ai le mūr kaulanga kaino. Ai pe o se akanga o le ola o le tangata. O oe mau. In every morning. Ai ke le ialu ke whainga luanga. Ke le ialu whai o kiuke. Mau whaiwa masangi. Po au plans o le asom le aso. Ia e mana tua ia tuu oe. Ia pe kufo ia. I lunga al fata whai taulanga. Ala le winga le mea. E ke alu lunga lo ngā umu wakure kaya o. O la e vela. Le ai. O le kala Yesu. O le upo Yesu. Deny yourself. O mea uma e ko inga ngau. Ia ilo loko i keilo. E le mo ise vi inga o le atua. A vese. O afo iau ke unga. O la ei. O plans e fai. E le mo ise vi inga o le atua. A vese. O winga ngal me deny. Tinai, e le anga le keu o uforinga, le keu o lau ka vale, fa mangongi uma me uma inga ia maangaia, ia le lau sa varia kuluma, et maia o e kangaka. Ai aua ngai whaia se mea e ke loa e whao ia o ele vi inga o le atua. Aua o le ultimate goal o le o langa o le tangata is to please God. Amen. O le fua tau a lunga o lo soi fua ma lo wola i le ta ia ta me ia fai le larangi ne ia vi ia le tua e le o le kele o mea ki faia e le o le makau ki o mea kako ki faia e kau ai kako ia ako nge kau a kako makau le lia kako a o le mea siri o na taua o moua i se vi inga o le tua e moua lo le vi inga o le tua i se mea kako ki faia ia wa uma o rare si mea. Pe vivi i mai kangaka, pe le vivi i mai kangaka, pe maua sa ukupe, pe le ai eis, me mo i sa ukupe, pe ke ai, pe ke le ai, aru ar kou fale. O le mea siringa kaua, o laua glorify le fina ngalo le tua, sa o e kala resi mako ke ngenga sa mo, o ya Mary. A glorify ya Lord wa uma me uma. Wa vai sa o le le, pe lai kiki, pe te le ngaluanga na e whaia, le mea sa e whaia. Ai a mau ai le vi inga o le tua. Oh, what a wonderful day. Makua i matang o fie meu. O le si winga o le mele o le whatawhaita ulanga pen whamtale e le whenga tua. O lo whamtale na ilo la tāpua i le tua. O tu ina atu ia te ia mea uma, the worshipping. It represented worshipping God and putting him above all else in life. Whatawhaita ulanga pe o lo whamatala i nai. Le ola tāpua i o le tangata. O oe ma ai fai se fa ka fai kaulanga ku so le wa fa makala kuai ia le tu ai nga loto ta puai o lo loto ile tua e le ngata lena a lo fa mtali nei fo ile nga o le loto mau lalo ma fa mtali nei lo matua mana o mia o le tua ma le fa moe ato o toa ia te ia I me uma it represented humility acknowledging your need to God and your total dependence on him. Ai whaia le whakawhai kaulanga, kusa le ua e whapea ku le tu, I need you.
I can't live this life without you. I can't go further in this life without you. I need your guidance. I need your leadings. I need your protection. I need you every single minute of my life. Taimi umai minu te umau te mana o mia oe. Pa te yeila taimi e te whaia i le whenga tuai. A ye fwai nis taimi o lo tau talan fata whai taulanga o lo whamatale i mo o e lava ia. A whai wa e whaia keimi ke whai e whakawhai kaulanga i keima le whainga kuai. E pe fo linga wa e whaia mo o e lava ia o le ke whaia le kaulanga mo o e aia. O e whamakala kuai. E ke mawhaia mea uma, e ke le manga o mia le atua, e ke lava makokoelo ma losi, ma loa ka mai, e whaia ai mea uma ia oe. O i ngā kongwala le kaukala i e kusi le, o makua whai wa aku i kanana, o le ala wa, o whai gei vai vai ango ku i e Yosua reu pena, le kua inga reu pena, le kua inga o kato, le kua inga lesi afa, le kua inga o manase. I le piko mai e o tana, ale ala wa ora uri e o, ia ku ainga ia se fulu ma le afa wa ma ku foi langa e lua ia vaenga nga fa popo nga ko fa popo langa o Josefa ko langa fanga e fa rai mama manase o le sila le vaenga fa mo ia nga ko fu ma le uri ia ma le fa fangua ia nga oro la ia o se fulu la o ma le afa ai nga fo ile lua ma le afa ia wa va ai mai la le i ku ainga ia se fulu wo so lo pusa ku ia ia fia ka mai o faia la ko kaulanga le langa o mai ai loa o faia sa le upenga ma sa kato ia male ko ingale manas le la ko mele o fai la me wala ko faia kaulanga i kupua ma la ko faia kaulanga va pengi foringa wala ko sia kaulanga mola ko la vai era kala la le ai ku ainga inga fai pe ngo fai tau tua fa met kala la uri na fai ai mo i ma tau le fat fai tau e li we sai o loko manga ko ma ko vale le ai ma ko fai fa ka fai kaulanga ia inga ia o la ngia ma ko fa ngau e fa ma ngia yo la ko loko sa ma ko o mai fa kasi mo ko ma ko ka poi foi le tua ai le o fai ale o fe me kala ngai ko inga fe mai a fai foi fai ai yo na lunga o taulanga fa tai ia tau ia mai ai o valava you know e ka ua ke le lo fai o se mea i lo loto e te tu ina atu ato to ile tu a le kala le nga na famtala Yesu e fa fikau ye la le mau nei tai au putting yourself on the altar a ua ne e fai se taulanga mo oe e ke fa pe ko ile li I can do this without you I know everything I can pursue my plans and my dreams, and I don't need you anymore. E whaia lo le kalanga, ia wa umala oe, wa le ea ngā oe. But for today, i ni neita e ao lo wala usu in fe au mga luenga, po whena te anga i ei lunga le awala, pe mamau, pe la talata mai, ia po tonu fo lo wainga, ia po le watu fo lau whanau i la onga. Ia e tu uina a to otoa lo loto i lumo le tua. Pe o le upu o le tātou wali o Yesu. If anyone desires to come after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me. That's Jesus. O le upu nā leli. Le whai nta whai lo na uso. O le whai lau tau tala mai ate o e ma tātou le tai aone. Ia wha sa taulo mana o le tino. Ma tu ina naunga o lo mawhau ma lo loto peo no whai atu lamatanga. So se mea tātou te whaia e le mo i se vi inga o le atua. Get rid, tu ese. Wha mamulu. A vea se malo loto. A pe lai titi pe te lele mea te whaia a vi i aileli. Oka se mangaia. E wha whelanga i loa vi i ale atua ngā mea. Wa e whalongo atu lau tangata. You can feel it. E ke la ngonga i lau loko le fia. Ai po la fola ke le kala kanga kai fa ki ke o sorry a pauanga le media o yellow malos wala la fo ye po kong fo le kala wala la fo iska kanga kai milionga ai la fo e ngar furu kala o le me we ma fia praise the lord o le me na we fo ai o nge musuia o
ongo se me kulanga volea competition fai whakauvanga le ai o le sa tauro fa me Yesu pau lava le mea ke mga mia deny yourself whawhiki o i o mga onga leanga mo kui ngā ngaunga leanga ma mea vi ia ai o ai le vi ia ai le tua Amo lo marsaka ulo. Ona le winga le meo le marsaka ulo. Kusala waioki. Die to yourself. Wa ele se saka ulo e ola se ngaka e kuwai. So se saka e ku ulo ngaka lunga le saka ulo. Mo ki ngoa wa umalo ngola. Ngana fe me Yesu ele fe maila o se peru o se kao ku ulo faku. Mamu le ai. Ele fe me fasioti le tangata tuwai. Fasioti mana onga matu ina naunga le o langa ni. Fasioti mea e te manatu e vi i ai oe. Ai le vi i ai Jesus. Pe o le kala Mary. A glorify ya Lord. Ia ua uma mea uma. Peke maonga, peke le maonga. A glorify ya Jesus. Ua uma mea uma. Whapena ala le o langa le ni. Ai po ake loe. E le kai kulafo inga o e le atua. Sia fia le kua lo fia ai. Sia fia le kua lo fia ingu. Lo fia malo lo fia mapu. Mo se ko manga ma se ele ku la fo inga o ele tua. Ai po avo fi ta ma ti nga o le langa le e fe kai mo ele kai mi mo le kai ya por ngai fo ya so. E au mai ele tua le malo longa e tua. O foi le malo longa mo le na mai ele tua o le fa o la ina o lo wanga. Ma le malo longa lua o lo foi o lo na fina ngalo. Amen. Ia tala le roa mai valu foi po suma tolu. Mai a fai tau te a mio i la le atua. E oti a fai foi tau te a mio i la le tino. E oti ei o tau. Ai a fai e fasi o tia o tau a mio ngā le tino. E le nganga. Tau te o lai. Vai la le kaua. Put to death your old self. Your old desires. Your earthly desires. Tu ina naunga le tino. Tu ina naunga le o langa le nei. E a whaina e lau malanga malau folo. E a le nei aso. Tu lau tangata e lunga le fata. Whapena fo ia. Ina ia malia le fina ngalo le atua. I lau au nanga malau tautua. Ma ia vi ia lona suafa. I so se mea tātou te whai. May the Lord bless your hearts today. Whaftaita mai lau whasoa. Whaftai nganga pa ia i lau whasoani mai. I lau taita inga. E le ngato le nei asfo. A we whamanatu foi mai le atu langa tāua. I lo mātou ola. Ia aua ne a mātou whaia se mea. Ia taule le ia mātou ai taule anga pe whalona lua lo suafa. O la mātou te talo. Ia whapena o na vi ia lo suafa Yesu. I mea uma mātou te whaia. Ina ua whati ti e o mātou tangata. I lunga o le whata whaitaulanga. Ia whamanuia i au na o whanau. E le ngata i ngā ruenga o a onga o le nei aso. Tiu te mwhi au malava singa umalava. Ia la mātou te talo. Ia au li tia whamule mole a ngā pa ia mea uma. Nei ia whaiwina le fia mole manuia ma le saunga le mu. Ai vi ia i le suafa o Yesu. Lo mātou o li i le whaola. Ia whamanuia mai le nei atunu le nei ele ele. I lona ta mawainga, ia maise o nā tinae, i ona taitai, whapea foi taitai o le kāle sia ke siano. Au na tutofi o le tala le lei, ia whapea o na missionary tawhai fia o le ralolangi, ia maise o le tai o le ralolangi, ina ia maua i la tau le ami o tonu, ma le whamaoni, e whapea nao na whai ai tonu mo le manuia o tangata lautele. Ia whapea foi si o mātou atunu o Samoa, mātou te talo i alo whangia le whātou whāla inga le malo li i whaipule o taitai o le kālesia o na tangata anu malona atinae ina i manuia le atunu ia maise o le kālesia ia vi ia lo suafa ta mai le nei aso whai uina le manuia ma le fia fo i vi inga ia to Yesu la mātou ali le whaola o e ala to i la mātou te talo. Amen. Amen. Yeah, praise the Lord. Whaftai fo i tātou ainga le nei aso le mafuta mai. Ia whamanuia le atua ia teo to umalava si o mātou tinai. Tuna lima i Campo Town. Ia wapea foi Pastor Mike Bretta mai au kilani. Ia vi ia le li. Ia wapea le
talinga ya lo apu ine moa lo apu mai mascot ia malo lava le ma futa mai ia manuia lia o tau faiva le rei aso ia whapenao na leo leo ina le tua le urfafo ma le urfale ina ia au manu me uma whaiwina i lona lava vi inga ia praise the Lord and God bless you all in Jesus name amen and amen.